құлағына сыбырлайды анау қара. Анау сосын бірдеңе істейді. Міне міне құлағына сыбырлады, алып кетті. Міне. Өзіңіз көрдіңіздер. Құлағына сыбырлады да, міне үшеу. Вот-вот, міне. Вот. Бір адамды 5 адам, 6 адам алып кетті. Көрдіңіздер ғой. Қандай заңсыздық мынау? Міне. Заңсыздық міне көріп тұрсыз ғой. Міне. Вот. Міне жинап алып кетіп бара жатыр. Неше көріңіздер? Арсыз адамдар бұлар, арсыз. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Біз бұл жерде тұрған, енді осы жерде тұрғанда болмай ма не? Не, міне. Әне, әне, қараңыз, әне. Бесеуі бір адамның артынан баратыр, әне. Қазақ, не, адамға тұрға болмай ма? Не, сіз бәріңіз бір адамға шабыз. Міне? Әке шешеңіз жоқ па сіздің? Жоқ, көрдіңіз ғой. Сіз отанды қолдайтын асыл болса өзіңіздің міндетіңізді өзіңіздің нетіп қарды сатсын бұларға. Міне өзінің қазақтарын сатып ақша үшін міне көріп тұрсыз ғой. Бас десе жүгіріп кететіндер. Міне сіз бәрі оптым жүрсіңіз а? Міне ертең сіз Қытайға бәріңіз Қытайға не болдыңыз? Уже жеріміздің бәрі сатылып бітті. Адам не керек міне қарала тұрған не керек болды? Міне ұят жоқ намыс жоқ. Міне жас балдарсың жас жігіттерсіңіз. Міне өзіңіз отыр бір адамды он адам алың бір бір деп алың ұят жоқ сіз қазақстанда өзіңіз қазақстанда тұрмайсыз ба қолпы киіп ал молодец ең болмаса басыңыз ойлан не айтсың дұрыс айтасыз мидай далада тұрған адам не қыласың дұрыс айтасыз міне көрдіңіздер ғой өзі бір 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 түйір адамға он адам он адам жабылып не істеді вот вот дұрыс айтасыз апа міне сіздің әке шешеңіз жоқ па шалмауыңыздар ай келді міне кассалалап бәрін көргенсіздер ұялмайды халықты қор қолды кассалалап бәрін көргенсіздер білем қазақтың жас балдары жүзтерін қарашы өз халқын қор қылып Мне высшее образование, тяжело ты Міне остановканың ішіне жиналды бәрі. Остановканың ішіне жиналып жатыр. Салыватыр. Салыватыр, көрдіңдер ма? Үш адамды салып алды уже. Тығыватыр. Ужас. Қылғындырыватыр, Нара. Қылғындырыватыр. Қазақ балдарды қылғындырыватыр. Көрдіңіздер ма? Қолдарын салып жатыр. Көргенсіздер. Қолдар сынды қолдар. Ужас, ужас.
Какой-то один человек сказал, и все, выполняйте это. Мы хаттым был, мы айлдерге күштерін білем, а не все, что ли? Мы балаларымызды жырын-жырлау отырып, балаларымызды наших детей делают инвалидами. Доблестная полиция. Полиция, посмотрите, пожалуйста, на нас, а? Типа дезинфекция. Не говори, ты что-то позор. Позор, позор, позор. Не знаю, еле так Thank you.